Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorá fottí zon keén asón? Acá gorír onorá fottí zon bála asó. Hás gorí onorár dóbarte añí bála así. Aziya añí onorár muúntu areggúa zibá néki basic English grammar asé, ibáre de asé 6 nombor sébok loiyóre házir. Tóile aziya 6 nombor sébokor mazé deháiyum de añí affirmative, negative ar interrogative, e tinnó jinícor uore hotá hoiyum. Tóile yar agor zibá néki 5 nombor sébok asé, ibár mazé añí deháilam de onoráre single worded sentence oddo multi worded sentence. Single worded sentence oddo multi worded sentence deháilam. Tóile aijja saiyum de affirmative sentence ar negative ar goillé interrogative sentence. Buzá giyé né? Tóile agottú aziya zibá néki sentence ainní, íba óilde affirmative sentence. Ki sentence? Affirmative sentence. Tóile affirmative sentence haré hoó agottú buzá foribó. Tóile affirmative sentence óde zedún ruru hotá asé, ín beggúnoré affirmative sentence buli hoiyé óibo. Tóile affirmative sentence mane óilde zedún ruru hotá asé, zedún cúza cúza hotá asé, uzu uzu hotá asé, ínoré hoó de affirmative sentence. Mane ki, en ekkán hotá ziyánor mazé honó no hoó de hotá no tákibo, sual goré de hotá no tákibo, héilla order goré de hotá no tákibo. Buzá giyé né? Cúdu ruru hotá, buzó né? Yíanoré hoó de affirmative sentence. Zeilla néki añára ehón mesal sailé buzí fariyum. Ek nombor mesal ainní de, "We have been waiting for 15 minutes." We have been waiting, añára entezar gorát así. We have been waiting, añára entezar gorát así, for 15 minutes mane óilde 15 minit foijjonto. 15 minit foijjonto añára de asé ki gorát así? Entezar gorát así, waiting gorát así, engori. We have been waiting for 15 minutes. Añára de asé ho minit foijjonto? 15 minit foijjonto entezar gorát así. Tóile yíanor mazé añára 15 minit foijjonto entezar gorát así, engori hoiyé diya. Tóile yían entezar gorát así, honó endilla no hoó añára entezar gorát nái, hían no hoó. Honó entezar goríyum né, hénke sual no gorí. Honó entezar gor, hénke óre honó giya no gorí, order no gorí. Cúdu hondilla hotá hoiyé de, añára de asé 15 minit foijjonto entezar gorát así, hénke ekkán ruru hotá loiyóre hotá hoiyé de. Tóile hétolla yían óibo de affirmative sentence. Acá gorí buzí faijjó. Tóile yá baade dui nombor sentence óilde, "She gave me a watch for my birthday." Eçé de she gave me, híbaye añáre diyé. She, híbaye, gave me, añáre diyé, a watch, uggúa goñri. A mane uggúa, watch mane óilde goñri. Tóile she gave me, híbaye añáre diyé, a watch, uggúa goñri diyé, for my birthday. Añár kiyólla buli, birthday lla buli. Hén mane añár birthday time or mazé, añár birthday r gift hísafe, añár zormodinor gift hísafe híbaye uggúa añáre goñri diyé, engori. She gave me, híbaye añáre diyé, a watch, uggúa goñri diyé, for my birthday, añár birthday r mazé, engori. Tóile eçé bútore yían ekkán ruru hotá. Buzá giyé né? Yían affirmative sentence. Yá baade asé de, "We work every day except Friday." We work, añára haz gorí. We, añára, work, haz gorí, every day, añára fottí din haz gorí, except Friday. Except mane óilde baade. Buzó né? Every day, sorry, Friday. Friday mane óilde cúkkurbar. Cúkkurbar baade añára fottí din ki gorí? Haz gorí. Except mane óilde íba expect no, except. Buzó né? Except. Except mane óilde ki? Baade. Friday. Friday baade, engori diya. Friday baade añára cúkkurbar din baade fottí din haz gorí. We work, añára haz gorí, every day, fottí din, except Friday. Ki baade? Cúkkurbar din baade aró fottí din haz gorí, engori. Yían ekkán ruru ki hotá. Yían tolla yían affirmative sentence or mazé golibo. Arekkán óilde, "He is improving day by day." He is improving day by day. He is, íte de asé, improving. Improving mane torki on. He is improving day by day. Híte de asé dinottú dine ki ór? Torki ór, engori hoiyé. He is improving day by day. Híte de asé dinottú dine ki ór? Torki ór. Day by day mane dinottú dine. Improving mane torki on. Tóile he is improving day by day. Híte dinottú dine ki ór? Torki ór. Yá baade yían nisottún asé de, yían ekkán ruru hotá hoiyé de, híte torki ór, engori. Hoile honó en no hoó de, híte torki ór né, hénke sual no gorí. Híte torki no ór, hénke no hoó. Híte torki ó, hénke no order no gorí. Buzó né? Torki ón sátottú, buijjó né? Mane endilla tendilla zinniki cúde ruru hotá hoiyé dé, buijjó né? Acá gorí buzá giyé. E ruru hotáre ki hobo? Endilla onora dekódde endilla sentence ore affirmative sentence buli hoibo. Yar baade yar nisot asé de, this school is beyond the station. This school is, e school yián, school mane school ore hodúa. The school is, the school is, school gán asé beyond. Beyond mane óilde baire. The station. Station mane station ore hodúa. Mane gari diya de station, illa rail station, mane ze hono station area. Tóile station or baire school gán ki hoiyé de. School gán asé station or baire. Hén mane station or bútore no, station or area mazé no ki hoiyé. Buijjó né? The school is, school gán asé beyond, beyond mane óilde baire. The station, the station, station or baire. Acá gorí buzí faijjó. Tóile yián óilde ki? Iín óilde affirmative sentence. Ehón sai de añára negative sentence. Tóile negative sentence hare hoó? Negative sentence óilde zedún hotár mazé no hoó de hotá gólai tákibo, ín beggúnore negative sentence buli hoiyé hoibo. Buzá giyé né? Tóile negative sentence mane zedún no hoó de hotá asé, ín beggúnore negative sentence buli hoiyé hoibo. Tóile no hoó de hotá ziín asé, ze hotár mazé no hoó ki gólai asé, hotá yián negative sentence buli hoiyé hoibo. Zeilla niki dóro ekkán mesal ainní añí ek nombor or mazé, nothing was left for me. Nothing was left for me. Nothing was, nothing mane kessú. Buijjó né? Nothing mane kessú no riya. Nothing was left. Left mane óilde baki, tái zagói dibar hoó de left. Nothing was left. Añálla baki kessú no accíl. For me mane óilde añálla buli. Nothing was left. Kessú no accíl baki for me. Hálla buli, añálla buli. Nothing was left for me. Añálla buli de asé kessú no accíl, en ki hoiyé. Mane añálla ekkánot no accíl, kessú no accíl. Ére no accíl hoó de no, no hoó de no, tetella buli endilla no hoó de hotá ínore negative sentence buli hoiyé hoibo de. Yar baade, I don't understand you. Añí de asé torgir no buzír. I don't understand you. Añí de asé torgir no buzír, en ki hoiyé. I don't understand you. Añí torgir no buzír. Buijjó né? Tóile I don't understand you. Añí torgir no buzír, en ki hoiyé de. Tóile ére añí torgir no buzír hoó de no, tetella ére don't asé de. Tóile don't mane óilde no riya. I don't understand you. Añí torgir no buzír. Tóile endilla zedún no hoó de hotá asé, ín beggúnore ki hoibo? Negative sentence buli hoiyé hoibo. Yar baade tin nombor or mazé, I don't talk with him. I don't talk with him. Añí ítar loi ki no hoói? Hotá no hoói. I don't talk, añí hotá no hoói, with him, hár loi ero. Hítar loi ero añí hotá no hoói, en ki hoiyé. I don't talk with him. Añí ítar loi hotá no hoói. Tóile ére hotá no hoói hoó de no né? Tóile I don't, don't asé de ikkán, not asé de, do r fati not asé de. Tóile endilla not aiyé de ziín niki ki asé, sentence asé, ínore beggúnore negative sentence buli hoiyé hoibo. Yar baade asé de, sair nombor or mazé, no one is urging Myanmar government to repatriate us. Buijjó né? Ibá government or barir mazé GOVT likí de, buijjó né? Ére de no one is, honikka de asé, no one mane honikka, no one is urging, honikka bola zuri no gorér. Myanmar government, kiyóre? Borma sorkarore honikka sap no der, honikka bola zuri no gorér. To repatriate, wafes nizaibolla, us, añárare. Añára Ruháingare wafes nizaibolla buli Borma sorkarore honikka sap no der. No one is urging, honikka bola zuri no gorér, Myanmar government, Borma sorkarore to repatriate us, añárare repatriate goribolla, en ki hoiyé. Tóile honikka no gorér hoó de no, tóile no buzai de no, etolla yián negative sentence. Yar baade asé de, she doesn't brush her teeth. She doesn't brush her teeth. Híba de asé, híba kiyóre, datore de asé no dhole. Tóile yiáno negative sentence. Acá gorí buzí faijjó. Ehón sai de añára zibá niki interrogative sentence buli ero hoó. Tóile interrogative sentence hare hoó, yiáno sai. Tóile interrogative sentence bolte zedún sual goré de hotá asé duniyair mazé, zedún question goribo de hotá asé, ín beggúnore ki hoiyóre dhake, mane interrogative sentence buli hoiyóre dhake. Zeilla niki hondilla en hoilé, tui zabi né? Buijjó né? Tui ki goródde? Tui hoçé zodde? Tui yián kiyólla goródde? Buijjó né? Tui hós né? Tui no, héndilla héndilla nái ya. Zedún sual goré de hotá asé duniyair mazé, e hín beggúnore ki hoibo? Interrogative sentence buli ero hoibo, mane sual goré de hotá, en kiyóre kiyóre za, dhaka za. Zeilla niki añí ekkán sentence ainní de, tóile interrogative sentence mane óilde sual goré de hotá ziín asé, ín beggúnore interrogative sentence buli ero hoibo. Zeilla niki, what can I do for you? Ek nombor, what can I do for you? What can I do for you? Añí tolla buli ki gorí fariyum? What can I do for you? Añí tolla buli ki gorí fariyum? Tóile añí tolla buli ki gorí fariyum? Hín kiyóre ekkán sual goijjé de no? Tóile etolla yián interrogative sentence or mazé golibo. Yar baade asé de, what is the difference between brother and sister? What is the difference between brother and stepbrother? What is the difference between What is the difference between brother and stepbrother? What is the difference between? What is ki? Different mane forok. What is the difference? Forok ki? Between, dormiyanor mazé. Brother, báiyor uddú, and stepbrother, hátá báiyor. Hátá báiyor uddú ar dase báiyor, cúndor báiyor dormiyanor mazé ki forok? What is the difference between? What is the difference between? Forok ki? Between, dormiyanor mazé, brother and stepbrother. Hátá báiyor uddú ar báiyor dormiyanor mazé ki forok ki, enkori hoiye. Tóile enkori ekkán sual no gore, tóile yián interrogative sentence. Yar bade asé de, do they speak with him? Do they speak, hítara hotá hone, with him, hár loiyóre, hítar loiyóre. Do they speak with him? Hítara, do they speak with him? Hítara dase hítar loi hotá hone, enke sual goijje. Tóile etolla yiáno interrogative sentence, sual gore de hotá. Yar bade, do you study every day? Do you study every day? Tui dase fottí din ki foron né? Fonná foron né? Do you study every day? Tui dase fottí din fonná foron né? Enkori ki goijje, sual goijje. Yar bade asé de, can I meet with you? Can I meet? Añí dola ói farim né? With you, hár loiyóre, tor loiyóre. Can I meet? Añí dola ói farim né? With you, tor loiyóre. Can I meet with you? Añí dase tuáñr loi dola ói farim né, enkori hoiye. Tóile yián ekkán sual goijje de hotá no né? Añí tuáñr loi dola ói farim né, enkori sual goijje de né? Tóile etolla buli sual gore de hotá zin asé, inore interrogative sentence buli hore hoó za. Acá gorí buzí faijjó. Onora zodi sebok ibáttu kessú buzí no faron hoilé añárar hañsé hámaká hoi aibá. Onorar motamot olla, onorar motamot dile añáttu beci ki laibo, kúci laibo. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.